Bismillahirrahmanirrahim. Musta'malul alfadhi haitsu yujadu imma murakkabun wa imma mufradu fa awwalun ma dalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu bi aksi matala wa huwa ala qismaini a'nil mufrada kulliyin aw juz'in haitsu wujida fa mufhimu istirakinil kulliyu ka asadin wa aksuhul juz'iyu. Musta'malul alfadhi utawi piro-piro lafal kang den nggo. Musta'malul alfadhi utawi piro-piro lafal kang den nggo haitsu yujadu ing dalem dinggon den temu apa musta'malul alfadh. Haitsu yujadu ing dalem dinggon den temu apa musta'malul alfadh iku imma murakkabun ana kalane iku rupa murakkab wa imma mufradun lan ana kalane iku rupa mufrad. Fa awwalun mongko utawi kang pertama iku ma lafal. Fa awwalun mongko utawi kang pertama iku ma lafal silaimat dalla kang nuduhaken apa juz'uhu bagiane ma. Iku ma lafal silaimat dalla kang nuduhaken apa juz'uhu bagiane ma ala juz'u maknahu bidomizza ala juz'u maknahu ing atase bagian maknane ma. Biaksima hale kelawan sakwalike lafal silaima tala kang ngiringi apa ma tegese mufrad. Wa huwa utawi matala iku ala qismaini tetep ing atase rong dunduman. Wa huwa utawi matala iku ala qismaini tetep ing atase rong dunduman. Akni ngersakaken sapa ingsun al mufrada ing lafal mufrad. Dirupane qismaini kulliyin siji lafal kulli au juz'iin utawa kaping pindhone lafal juz'i haitsu wujida ing dalem dinggon den temu apa al mufrad. Fa mufhimu istirakin mongko utawi lafal kang awe faham sekutone makna. Fa mufhimu istirakin mongko utawi lafal kang awe faham sekutone makna iku al kulliyu lafal kulli. Contone ka asadin. Ka asadin kaya tembung asad. Wa aksuhu utawi sakwalike kulli iku al juz'iyu lafal juz'i. Wa aksuhu utawi sakwalike kulli iku al juz'iyu lafal juz'i. Aku lu ngucap sapa ingsun ngucape al-lafdhu imma ayyakuna muhmalan kadaizin au musta'malan kazaidin. Al-lafdhu ta lafal iku imma ayyakuna ana kalane yen to ana apa al-lafdhu ana iku muhmalan den angguraken. Tidak dipakai maksudnya. Contone kadaizin kaya lafal daizin.
au musta'malan utawa iku dengo contone ka zaidin kaya lafal zaidin. Wala ibrotalan ora ana reken iku maujud bil muhmali kelawan lafal kang den angguraken. Walidzalika lan krana arae mengkono-mengkono la ibrota ahmalahu ngangguraken sapa ngangguraken hu ing muhmal sapa sing ngangguraken al musannifu mbah musannif. Walidzalika lan krana arae mengkono-mengkono la ibrota ahmalahu ngangguraken hu ing muhmal sapa al musannifu mbah musannif. Tsumal musta'malun nuli utawi lafal kang dengo iku imma iyakuna ana kalane yen to ana apa musta'mal ana iku mufradan mufrad wa imma iyakuna lan ana kalane yen to ana apa musta'mal ana iku murakkaban murakkab. Fal awwalu mongko utawi kang pertama iku ma lafal tegese sing murakkab sing mufrad ya, sing mufrad. Fal awalu mongko utawi kang pertama ayul mufrad iku malafal silema la yadulu kang ora nuduhaken apa juz'uhu bagiane ma. Ora nuduhaken ala juz'i maknahu ing atase bagian maknane ma. Contone ka zaidin kaya lafal zaidin. Wasani utai kaping pindhone iku malafal silema dalla kang nuduhaken apa juz'uhu bagiane ma. Wasani ku ilmu murakkab iku malafal silema dalla kang nuduhaken apa juz'uhu bagiane ma ala juz'i maknahu ing atase bagian maknane ma. Ala juz'i maknahu ing atase bagian maknane ma. Contone ka zaidun qaimun kaya lafal zaidun qaimun. Wal kalamu tai pangandikan alal murakkabi ing atase lafal murakkab bikismaihi kelawan dunduman lorone murakkab. Ani ngersaken sapa ingsun ma huwa fi quwwatil mufrad ma ing lafal silema huwa kang utai ma iku fi quwwatil mufradi tegese ma iku isine murakkab ma lafal murakkab. Ani ngersakan sapa ingsun ma ing lafal murakkab silema huwa kang utaima iku fi quwwatil mufradi tetep ing dalem hukume mufrad. Wa ma lan lafal murakkab silema kana kang ana apa ma ana iku mahdhon murni. Iku yakti khabari kalam iku yakti bakal teko apa kalam fil mu'arrifati ing dalem bab mu'arrifat atau mu'arrafat berarti sing ditarifi. Wal qadaya lan pira-pira qadiyah wal aqisati lan pira-pira qiyas. Wal maksudu te kang den karepaken guna ing dalem kene-kene panggonan iku al mufradu lafal mufrad wa huwa utai mufrad iku kismani ana rong dunduman. Dirupane kismani juz'iyun siji lafal juz'i. Ana mau in muni alamun den cegah apa tasawuru maknahu nasawuraken maknane mufrad min wuqu'i syarikati saking tumibane sekuton fihi dalem maknahu. Contone ka zaidin kaya lafal zaidin. Wa kulliyun lan kaping pindhone kulli illam yunna lamun ora den cegah apa tasawuru maknahu nasawuraken maknane mufrad. Ora den cegah min wuqu'i syarikati saking tumibane sekuton fihi dalem maknahu. Contone kal asadi kaya tembung asad. Jadi ana lafal mustakmal, ana lafal muhmal. Ini masuk kepada pembahasan lafal mabahisul alfaz. Karena mantik itu membahas makna.
Mantik itu membahas makna. Makna itu tidak mungkin diketahui terkecuali kita membahas lafal. Oleh sebab itu yang dibahas dalam semua bab ilmu mantik, dalam semua kitab ilmu mantik, bab yang dibahas itu sebelum masuk ke kuliah, sebelum masuk ke mu'arifat atau ta'rif, yang dibahas itu adalah lafal. Lafal itu ada yang muhmal, ada yang mustakmal. Ada yang dipakai mustakmal, dipakai dalam keseharian atau dipakai menurut urfinya sekelompok masyarakat, dan ada yang muhmal. Muhmal itu artinya tidak dipakai. Muhmal itu kayak dene daizun, itu tidak dipakai. Lah mu'alif ini musonef ya, nazim maksudnya tidak memperhat atau tidak ngereken, tidak tidak memakai yang muhmal, tidak membahas yang muhmal, karena itu bukan pembahasan, dalam mantik. Yang dibahas itu adalah mustakmal. Dan mustakmal itu ada dua, ada yang mufrad, ada yang murakkab. Ada yang mufrad dan ada yang murakkab. Mufrad dan murakkab ya. Mufrad itu apa? Ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'nahu. Sedangkan murakkab itu ma dalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu. Ya. Lafal murakkab itu tidak seperti yang kita pahami dalam istilah nahwu. Dalam istilah nahwu itu murakkab berbeda dengan yang dipakai dalam mantik. Murakkab dalam mantik itu adalah lafal sing bagiane lafal iku tuduh maring bagiane makna. Lafal sing bagiane lafal iku tuduh maring bagiane makna. Lafal diucapaken itu kan mempunyai bagian-bagian murakkab, karena ada tarkibnya. Nalikane mempunyai bagian, nek bagiane lafal iku tuduh maring bagian makna, maka disebut lafal sing murakkab. Ketika tidak menunjukkan kepada bagian makna, maka disebut lafal mufrad. Ya. Apa ada yang tidak menunjukkan bagian makna? Ada, kazaidun. Zaidun itu nek dipredeli za ya dal. Zaidun syakhsun muayyan, itu orang yang tertentu yang kita fahami. Nalikane zaid iki dipreteli hurufe za, kemudian ya, kemudian dal. Ini kan orang tuduh maring makna wong sing kita ketahui sebagai orang yang bernama Zaidun. Ketika bagiane lafal ora tuduh maring bagiane makna, maka disebut lafal mufrad. Ya. Lafal itu mempunyai bagiannya tuduh maring makna. Nek makna tuduh maring makna berarti murakkab, nek ora tuduh maring makna berarti mufrad. Atau hamzah istifham masalan, ora tuduh maring bagiannya makna. Atau alam Abdullah, ora tuduh maring bagiannya makna. Yes. Untuk tahu mufrad kita perlu mereteli definisi dari murakkab, yaitu madalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu. Apa sing tuduh maring bagiane lafal ya? Nah, Muhammadun Rasulullah masalan. Muhammadun utawi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Iki nek dipreteli ada Muhammad, ada Rasulullah. Muhammad dan Rasulullah. Tarkib dari kalimat Muhammadun Rasulullah, jumlah Muhammadun Rasulullah, ketika kita pisah, maka bagiannya lafal itu tuduh maring bagiannya makna. Bagian lafal Muhammad tuduh maring syakhsun muayyan. Rasulullah tuduh maring makna risalah, risalah bahwa Muhammad itu utusannya Gusti Allah. Jadi nalikane dipisah, lafal Muhammad Rasulullah itu menunjukkan kepada bagian makna.
Beda nek zaidun kita pisah. Zaidun dipisah za ya dal. Ora tuduh maring makna syakhsun muayyan. Tidak menunjukkan kepada makna orang tertentu. Ya. Nek zaidun diperhatikan ana za, ana ya, ana dal. Utawa ali ain lam ya. Ora tuduh maring makna wong sing kita maksudkan dengan nama Ali. Ain ora tuduh makna, lam ora tuduh makna, ya ora tuduh makna, tidak menunjukkan makna tertentu. Iki maksudnya ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maknahu. Itu lafal sing bagiane lafal ini tidak menunjukkan maring bagiane makna. Lah ana murakkab. Murakkab itu adalah lafal sing bagiane menunjukkan maring bagian makna. Ma yadullu juz'uhu ala juz'i maknahu. Ma yadullu juz'uhu ala juz'i maknahu. Manatikoh iki ulama mantik nalikane mendefinisikan murakkab madalla juz'uhu ala juz'i maknahu, mereka mengistimbatkan dari definisi ini makna kalimat mufrad. Pertama, lafal sing bagiane tuduh maring bagian maknane. Ya wis paham maksudnya ya, lafal sing ande makna. Lafal iki nek dipecah kita bagi, maka bagian lafal ini menunjukkan kepada bagian makna. Ini maksudnya murakkab. Lah, gue ngerteni mufrad ini cukup kita mendefinisikan murakkab. Sing pertama madalla juz'uhu ala juz'i makna, yaitu lafal sing anduweni bagian sing bagiane tuduh maring makna. Mafhume ana lafal sing ora duwe bagian. Ya kan? Ya ora? Ana lafal sing ora duwe bagian. Utawa duwe bagian, tapi bagiannya ora tuduh maring makna. Mempunyai bagian, tapi bagiannya ora tuduh maring makna. Atau mempunyai bagian, tapi bagiannya ora nunjukaken maring makna sing dikehendaki. Ya, tidak menunjukkan kepada makna yang dikehendaki. Ya, ini kudu ditulis nih. Orang biar ma ya dulu adalah juz'uhu ala juz'i maknahu. Ala juz'i maknahu. Masalan lafal sing bagiane lafal tuduh maring bagiane makna. Contohnya apa? Muhammadun Rasulullah. Ini dipisahkan. Nah, mempunyai makna bahwa orang yang dinamakan Muhammad maknanya itu adalah Rasulullah. Ya. Maknanya juga murakkab kan? Maknanya murakkab. Lafalnya juga murakkab. Loh kenapa kok orang mim, ha, mim, dal, ro, sin, wawu, lam dan seterusnya? Sebab memakai kismah yang paling dekat, memakai pecahan sing paling edek. Pecahannya Muhammadun Rasulullah adalah Muhammad karena Rasulullah, tidak Muhammad dipecah maning ora. Ya, paham ya? Tidak memakai pecahan sing jauh, sing bait, tapi memakai pecahan sing qorib. Kalau memakai pecahan yang bait, wis dibagi Muhammad Rasulullah, Muhammadnya dipecah maning. Ini namanya pecahan sing adoh. Nek ana lafal tuduh maring makna sing bagiane tuduh maring bagiane makna, maka disebut lafal sing murakkab. Iki murakkab iki. Murakkab. Nah, berdasarkan definisi ini, ya, madalla juz'uhu ala juz'i maknahu, maka ada lafal yang tidak mempunyai bagian. Ya kan?
Qaide ma laisa lahu juz'un. Ma laisa lahu juz'un. Lafal sing ora duwe bagian. Ya ora? Hamzah istifham masalah. Ora duwe bagian. Hamzatul istifham. Tidak mempunyai bagian. Atau duwe bagian tapi bagiannya ora tuduh maring makna. Ya. Ma lahu juz'un walakin juz'uhu la yadullu ala maknan. Nah, lafal sing duwe bagian tapi bagiannya ora tuduh maring bagian maknane lafal. Contohnya apa? Zaidun. Iki nek dipecah za ya dal ora tuduh maring makna zaidun. Paham ya? Atau yang ketiga itu ma lahu juz'un wa yadullu alal makna ala maknan walakin laisa minal makna al maudhu' lahu. Ya. Yang ketiga ini berarti ya qaidnya kan ya dilengkapan nggih. Madalla juz'uhu ala juz'i maknahu. Lafal sing mempunyai bagian, sing bagiannya tuduh maring makna. Berarti kan dengan adanya definisi ini, definisi murakab ini, kita tahu lafal sing mempunyai bagian. Berarti ala lafal sing ora duwe bagian satu. Yang kedua, lafal sing mempunyai bagian berarti bagiannya duwe makna. Berarti ana lafal sing duwe bagian ning bagiannya ora duwe makna. Terus lafal sing mempunyai bagian sing tuduh maring bagian maknane lafal. Berarti ana lafal sing anduwe bagian sing tuduh maring makna tapi dudu maknane lafal. Punya makna tapi bukan maknane lafal. Contohnya apa? Ana wong jenenge Abdullah. Ya, ada orang namanya Abdullah. Abdullah kan punya makna. Punya makna kan? Tapi bukan makna abdun al-mutasif bil ubudiyah, bukan makna Allah. Ya. Az-zat al-wajibul wujud al-mutasif bi jamil kamalat ila akhirih. Abdullah punya makna, tapi maknanya ini makna orang yang diberi nama siapa? Abdullah. Bukan makna ketika Abdullah ini kita pisah, Abdun karo Gusti Allah, bukan makna ini. Paham ya? Atau ana wong jenengane ana adhabu ilal madrasah misalnya. Wong jenengane ana adhabu ilal madrasah. Ana uta ingsun iku adhabu lunga sapa ingsun ilal madrasati maring madrasah. Ki jenengan dawa kan alam. Maknanya ana adhabu ilal madrasah tidak ditunjukkan dengan orang yang diberi nama ana adhabu ilal madrasah, tidak diberi nama. Artinya maknanya itu tidak diambil dari situ. Ana adhabu ilal madrasah hanya alam. Ana adhabu ilal madrasah. Wong jenengane ana adhabu ilal madrasah. Itu tuduh maring syakhsun muayyan. Ya, orang tertentu.
Jadi nalikone ana makna ana adzabu ilal madrasah dengan syahsun muayyan ini tidak menunjukkan makna dari lafal ini ketika dibagi-bagi. Ana adzabu ila madrasah. Paham ya? Guys. Kemudian yang keempat, ala juz'il makna ada qaid lagi malahu maknan walakin laisa minal makna al maksud. Ya. Lafal sing duweni makna tapi maknane bukan sing disejuk. Contohnya iki Mas. Ana wong jenenge hayawan atik. Ada orang namanya siapa? Hayawan atik. Orang itu kan insan. Dalam diri orang tersebut ada makna hayawan atik. Ya, nang jerone wong iki ana hayawan atik. Tapi nalikone kita ngundang wong mau hayawan atik, ya, ini agak mirip memang. Yang ini dengan ini agak mirip. Nalikone kita ngundang wong mau hayawan atik, ya. Dalam diri orang tersebut memang ada makna hayawan atik, tapi bukan makna sing kita sejo nalikone kita ngundang hayawan atik. Ya ora? Karena Zaidun, ya. Zaidun. Zaidun wong apa tuh? Wong. Insan ini. Karena insan dalam diri Zaidun ini ada makna hayawan atik. Ya kan? Karena dia insan. Dudu Zaid lah, Zaid ya. Dalam diri Zaidun ini ada dalam diri ini wong ya. Ini orang, dalam diri ini ada makna hayawan atik. Lah jenenge kebenaran pada hayawan atik. Hayawan atik. Berarti kan nalikone kita ngundang wong iki dengan sebutan hayawan atik, kita tidak sedang memaksudkan yang ini. Kita sedang memaksudkan wong iki duwe jeneng hayawan atik meskipun dia sebagai insan mempunyai makna ini. Paham? Ya, meskipun dia sebagai insan dia mempunyai makna ini. Maka makna sing nangge ini bukan makna sing maksud. Ya, makna yang ini bukan makna yang disejo nalikone kowe ngundang hayawan atik. Paham ya perbedaannya ya kalau dulu ya? Sehingga madalla juz'uhu ala juz'i maknahu, definisi murakkab, ya definisi murakkab di situ mengecualikan 4 hal. Yang mana 4 ini juga menjadi qaid bahwa sebuah lafal disebut mufrad. Ya. Lafal sing orang duwe bagian mufrad, hamzah istifham. Lafal sing duwe bagian tapi ora tuduh maring makna, Zaidun. Dipecahkan za ya karo apa? Dal, ora tuduh maring makna. Atau lafal sing tuduh maring makna, lafal sing duwe bagian dan tuduh maring makna, tapi bukan makna yang dibuat dari lafal tersebut. Contohnya kayak dene Abdullah sebagai alam, tuduh maring makna syahsun muayyan, tapi bukan makna Abdullah. Sama dengan iki bedane ya. Ki jenengane Zaid. Ki jenengane siapa jenenge Abdullah. Salam. Perbedaannya. Ini namanya Abdullah. Kita memanggil ini Abdullah kepada orang ini sebagai alam. Kita memanggil Abdullah pada orang tersebut sebagai alam. Ini kan maknanya bukan dia sebagai al-mutasif bil ubudiyah, ya, sebagai hambane Gusti Allah. Wong kadang-kadang wong dijenengi Abdullah ya perilakune ora minangka hambane Allah. Ya kan Abdullah min haitsul lughah, dari sudut pandang bahasa itu kan wong sing dadi kawulane Gusti Allah, secara bahasanya kan seperti itu. Artinya kawulane Gusti Allah kuwi
dia mutasif bil ubudiyah. Allah iku minangka lafzul jalalah digabungaken, berarti orang yang mempunyai ciri-ciri yang ibadullah ini ya berarti pas nek dijenengi Abdullah. Tapi nek Abdullah sebagai alam kan tidak tuduh maring makna itu. Ya, orang tuduh maring makna ini. Nah, iki sing keempat, lafal sing duweni makna tapi maknanya dudu sing disejo. Ya, seperti ini ya. Tadi hayawanatik sebagai insan, ini makna juga hayawanatik. Ya. Sehingga 4 qaid ini juga sebagai qaid mufrad. Artinya qaid mufrad mufrad itu apa? Ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maknahu. Lafal mufrad kan definisine nek cara nang mantek ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maknahu. Nah, lafal sing andeni sing diampane kok mempunyai bagiannya ora tuduh maring maknane lafal, berarti di situ kan ada qaid, lafal sing ora duwe bagian mufrad. Lafal sing duwe bagian ning ora tuduh maring makna berarti mufrad. Lafal sing duwe bagian tapi maknanya itu bukan makna yang dibuat mufrad. Lafal sing duweni makna ning maknanya bukan makna sing disejo berarti mufrad. Ya, sehingga mufrad itu ada 4. Ada berapa? 4. Paham ya? Lah yang kita bahas itu adalah lafal mufrad. Yang kita bahas di sini itu adalah lafal yang mufrad, bukan yang murakkab. Jadi kowe wis ora usah mikir murakkab wis. Sing dipikir itu mufrad. Lafal sing ora duwe sing umpamane kok duwe bagian, sebab ada yang tidak punya bagian, kayak ini hamzah istifham. Lafal yang tidak mempunyai kok umpamane duwe bagiannya ora tuduh maring bagian maknane lafal. Ya. Yes. Wal maksudu te kang den karepaken guna ing dalem kene-kene panggonan iku al mufradu lafal mufrad. Ada murakkab, ada mufrad. Berarti mustakmal inti pembahasan kita. Berarti kan lafal mustakmal itu ada 2. Ya. Mustakmalul alfadhi haitsu yujadu. Mustakmalul alfadh berarti ada yang apa? Murakkab, ada yang mufrad. Mustakmalul alfadh ini merupakan skemanya kan seperti ini. Lafal itu ada muhmal, ada mustakmal. Mustakmal itu ada 2, ada murakkab, ada mufrad. Murakkab itu adalah lafal sing duweni bagian, sing bagian itu tuduh maring bagian maknane lafal. Nek mufrad berarti lafal sing ora bagiane iku ora tuduh maring bagian maknane. Lah mufrad itu ada 4. Sing ora duwe bagian, kemudian sing duwe bagian tapi ora tuduh maring makna, nek dipisah. Terus sing duwe bagian, duwe makna tapi maknane ora tuduh maring makna yang dibuat. Atau duwe bagian punya makna ning maknane bukan makna sing disejo. Ya, 4 iki. Ini semuanya mufrad. Lah mufrad itu ada 2, ada kulli, ada juz'i. Ini mengerucut tang kene. Ini yang kita bahas di dalam mantik. Kulli dan juz'i. Apa itu kulli? Ya. Kulli itu nek nang kene definisine, apa itu kulli? Mufrad itu ada 2 ya. Saya ulangi, mbok ana sing krungu. Lafal itu ada 2, ada muhmal, ada mustakmal. Mustakmal ada 2, ada murakkab, ada mufrad. Mufrad ada 2, ada kulli, ada juz'i. Lah kulli ini adalah malam yumna tasawwuru ma'nahu min wuqu'i syarikati fihi. Sementara kalau juz'i ma muni'a tasawwuru ma'nahu min wuqu'i syarikati fihi.
yaitu lafal, ya, lafal ini yang dua makna. Ya. Kamu mengucapkan lafal, itu kan di akalmu kamu terfikirkan makna. Makna ini berarti sesuatu yang difaham dari sebuah lafal. Sesuatu yang difaham dari sebuah lafal. Insan, mas, insan maknane hayawanun natik. Hayawan natik disebut mafhum. Ya. Nah. Insan ini maknanya hayawan natik. Insan ini lafal. Kemarin kan kita mengatakan yang namanya mantik itu yang dibahas adalah dilalah sing lafdiyah sing apa? Wad'iyah. Iki. Dilalah sing lafdiyah sing wad'iyah. Lafal nih. Lafal ini punya makna. Dilalah kan, itu sudah dilalah kan? Dilalahnya apa ini? Mutobakoh. Lafal punya makna. Makna dari lafal ini disebut mafhum. Al-mafhumu minal lafzi. Nek makna nang di tempat lagi, nang pikiran. Ya kan? Makna di mana? Di pikiran kita makna itu. Ketika hayawan natik ini wujud, hayawan natik, itu namanya masodak. Namanya apa? Masodak. Jadi nek makna di pikiran, masodak di alam nyata. Nah, lafal kulli itu adalah lafal sing nalika nasawuraken maknane itu memungkinkan ada syarikah, yaitu berupa masodak. Nek kowe nasawuraken maknane mafhum dari hayawan natik itu memungkinkan ada masodak. Hayawan natik, zaidun hayawan, bakrun hayawan, terus apa? Amrun hayawan, nasirun hayawan natik. Ini berarti hayawan natik. Karena ada apa? Ada masodak. Nah, ketika kau tidak mempunyai syarikah, tidak mempunyai masodak sing sekuton, maka disebut lafal sing juz'i, ya, lafal sing kowe nek berarti zaid ya siji tok, yaitu saksun muayyan itu tidak ada syarikah. Maka kuli itu makna di sini, makna sama dengan asad. Asad itu maknanya apa? Hayawanun muftarosun, hewan sing buas. Ini kan makna hayawan. Kalau kita pikirkan masodak, asad ini kan macam-macam. Anak asad sing nang kebun binatang kana, sing nang kana, sing nang kana. Hanya saja tidak punya nama asadnya ini. Nek punya nama kan tidak ada bedanya dengan hayawanatik. Misalnya asad sing nang kebun binatang Jogja dijenengi Zaid. Sing nang kebun binatang Banjar dijenengi Amr. Sing nang kebun binatang Jakarta dijenengi Bakar. Kan tidak ada bedanya dengan hayawanatik ini. Paham ora? Ya. Jadi orang-orang beda nih. Asad itu hayawan muftaros. Dia punya masodak. Masodak itu apa? Zaidun, Amrun, Bakrun. Hayawan muftaros ini nang di tempatnya, nang akalmu. Karena makna, ya. Insan lafal, adal, ya. Tuduh maring makna apa? Hayawan natik. Tadi dilalahnya mutobakoh kan kemarin. Karena makna, ya, lazimnya mana? Lazimnya zihni, insan dengan hayawan natik. Maka makna ini dia punya masodak. Makna ini mafhum.
Sing difaham dari lafal lah. Sing difaham dari lafal. Mempunyai masodak. Masodaknya itu apa? Dari hayawanatik zaidun, amrun, bakrun, dan seterusnya. Artinya apa? Artinya setiap lafal kulli itu adalah lafal yang memungkinkan mempunyai masodak banyak. Ya. Lafal yang memungkinkan mempunyai masodak banyak karena ada kesamaan sifat. Ada apa? Kesamaan sifat. Namanya syarikah. Zaidun karo bakrun karo amrun kan mempunyai kesamaan sifat yang menyamakan itu apa? Hayawan natik. Yang menyamakan itu hayawan natik. Asad, sinang kebun binatang Jogja, sinang Jakarta, sinang Palembang, sinang Dibae, ini juga mempunyai kesamaan sifat dari sudut pandang bahwa mereka itu disebut hayawan sing muftaros, ya, disebut hayawan sing muftaros. Yes. Rojulun, sholat, kitabun, kemudian imro'atun. Ini memungkinkan punya masodak tidak? Punya masodak ya? Punya masodak. Rojulun, ini zaidun, amrun, bakrun. Sholat, ya sholat zuhur, dan seterusnya, sholat nisa. Kitab, ya kitab usul fikih, kitab sing nang semacam-macam. Imro'ah, ya Khadijah, Hana Fatimah. Ya. Ini namanya lafal kulli. Punya masodak. Paham ya? Punya masodak. Bedanya lafal juz'i, Mas. Kowe golek zaidun. Ya ini tok. Tidak ada syarikah di sana, tidak ada sifat yang menyambung cuma satu. Loh kan siki ana sing jenengane Zaid itu bukan syarikah namanya. Pada jeneng. Mempunyai nama. Zaidun karo zaidun pada namanya. Zaid kan tidak syarikah, hanya syarikah fil ismi tapi tidak syarikah fil makna. Ya, tidak syarikah fil makna. Maka Zaid ini disebut juz'i karena tidak mempunyai syarikah. Masalan, saya menyebutkan ya, masjidun, masjid, yang supaya paham ya. Masjid ini kan makanu sholat, panggonan sembayang. Masjid ini makanu sholat. Masjid ini sebagai sebuah makna, nangkene makanu sholat, dia kan punya masodak. Masjid Sinang Leler, Masjid Sinang Karangjati, Masjid Sinang Buaran, Masjid Sinang Aliwedi, Masjid Sinang Sawangan, ini masodake. Ya. Maka ketika kita bayangaken kuli ini sebetulnya makna tidak maujud. Yang maujud ini masodaknya. Ya. Insan di menungsan di kae, dia masodake insan. Dia masodake insan, kae masodake insan. Ini masodaknya insan. Tapi insan ini sebuah makna, maujudnya di sini. Ya, paham ya? Insan ini sebuah makna, wujudnya di sini. Yes. Sehingga perlu kita definisikan yang namanya mafhum. Nanti akan kita pakai terus istilah ini soalnya. Yang namanya mafhum, ma yufhamu minal lafzi, kalau masodak al makna al mawjud fil kharij. Akan kita pakai terus ini. Mafhum itu apa? Ma yufhamu minal lafzi, makna yang difaham dari lafal. Kemudian masodak ini
makna dari lafal itu nalika wujud di alam nyata. Wujud nang jaba. Masjidun yang kita pahami makanus sholah. Ini namanya apa? Mafhum. Masodake masjid nang Karangjati, nang Randegan, nang Buara, nang Kaliwedi, nang Sawangan. Ini namanya masodak. Al makna al maujud fil kharij, makna sing mujud nang jaba di alam nyata. Ini namanya masodak. Yes, ya. Paham ya? Wa huwa utawi kulli. Nah ya, setelah ini ada bab kulliyatul khomes. Al-kulliyatul khomes. Kulliyatul khomes itu berarti kulli sing jumlah 5. Nanti ada 5 kategori kulli itu. Kulli itu berarti sing mempunyai makna, sing anduweni masodak, sing masodake sekuton ing dalem makna tersebut. Rajulun mempunyai masodak, Zaidun, Amrun, Bakrun. Zaidun, Amrun, Bakrun sekuton ing dalem makna rajuliyah. Dalam makna sifat kelanangan. Nah, kulli ini nanti akan ada 5 jumlahnya setelah ini. Nah, kulli itu sebagai syarat dari ta'rif. Bab setelah ini nanti. Wa huwa utawi kulli kusitatu aksamin. Iku sitatu aksamin ono 6 piro-piro dunduman. Dirupane 6 kulliyun siji kulli. Sifate kulli lam yujad kang ora den temu min afrodihi saking piro-piro masodake kulli. Apa sing ora den temu fardun masodak siji. Wa kulliyun lan kulli sifate kulli ujida kang den temu. Minha saking kulli apa sing den temu minha saking afrod. Apa sing den temu afrodun piro-piro masodak atau ijen-ijen akeh ya. Tegese afrod itu masodak. Masodak seperti yang kita tadi definisikan makna sing maujud nang jaba. Wa kullu wahidin utai saben-saben siji min hadhihi salasati saking ikilah telu iku kismani ana rong dunduman. Al awwalu te kang dingin wa huwa te awal iku alladzi kulli. Silal ladzi lam yujad kang ora den temu min afrodihi saking pira-pira masodake alladzi. Apa sing ora den temu fardun masodak siji. Imma ma'a istihalatil wujud ana kalane dalam sumartane mohale wujud. Contone kajdima'i didaini kaya kumpule wewalikan loro. Kajdima'i didaini kaya kumpule wewalikan loro. Au ma'a jawazil wujudi utawa indalan sumartane wenangi wujud. Contone kabahrin kaya segara min bikin saking air raksa. Wasani utai kaping pindone wa huwa utai asani ku alladzi kullisil ladzi wujida kang den temu min afrodihi saking pira-pira masodake alladzi apa sing den temu fardun masodak siji. Imama istihalati ta'addudi ana kalane ing dalem sumartane mohale wilangan. Imama istihalati ta'addudi ana kalane ing dalem sumartane mohale wilangan. Contone kal ma'budi kaya pangeran kang den sembah bihaqqin kelawan hak. Au ma'a jawazit ta'addudi utawa ing dalem sumartane wenange wilangan. Kasamsin kaya srengenge. Wa tsalitsu ta kaping telune wa huwa ta tsalitsikum makuli silema wujida kang den temu minhu saking ma. Apa afrodun pira-pira masodak. Wa huwa utawi tsalitsikum makuli silema wujida kang den temu minhu saking ma apa afrodun pira-pira masodak. Imma ma'atanahi ana kalane dalam sumartane katok. Contone kal insani kaya menungso. Au ma'a adamit tanahi utawa ing dalem sumartane ora nanane katok. Au
ma'a adamit tanahi utawa ing dalem sumartane ora nanane katok. Contone kana ini ahli jannati kaya nikmate penduduk swarga. Kana ini ahli jannati kaya nikmate penduduk swarga au kamalillahi ta'ala utawa kesempurnaane Allah. Kuli ini ada tiga, yang tiga itu masing-masing dibagi dua, ya. Yang tiga itu masing-masing dibagi dua, berarti jumlahnya kabeh ana 6. Cuma sebetulnya tidak penting nanti nanggone mantek kita tidak membahas ini. Ini cenderung ilmu kalam ini, pembahasan ini cenderung ilmu kalam, bukan di mantek. Jadi sing pertama kuli sing masodake cuma satu tok, ya. Makna yang mewujud di alam nyata itu cuma satu. Kenapa kok cuma satu? Sebab anakalane karena mohal wujude masodak yang lain, ya, anakalane karena mohal utawa mungkin tapi orang mewujud, jawaz tapi orang mewujud, ya. Ini ilmu kalam, jadi kudu kita paham ada istilah istihalah, ada istilah jawaz, ada istilah wajib, ya. Tapi nggo anu tok ya, sekedar dibaca tok. Yang pertama itu ada kuli sing kuline mau masodaknya cuma satu. Kuli sing masodake cuma satu tok. Contohnya apa? Contohnya seperti apa namanya, ijtima'i diddain, ya. Ini juga istilah, nanti akan nang buri gitu nang kene, ijtima'i diddaini. Utawa ijtima'i diddaini kumpule kosok bareng loro, ada istilah nakid, ada istilah did, ya. Ada istilah nakid, ada istilah diddun. Nek nakid iku ma la yajtami'ani wa la yartafi'an, tapi nek diddun ma la yajtami'ani wa qad yartafi'an. Ini diterangkan suwe, ada nakid, ada did. Kemudian ada kuli sing kuline mau hanya ditemukan satu masodak, memungkinkan ada masodak yang lain, tapi cuma satu tok. Ya. Kemudian ada kuli sing kuline iku tidak ditemukan fardun, tidak ditemukan masodaknya. Bisa karena mohal atau boleh tapi tidak ada, ya. Kemudian ada kuli sing masodake akeh. Tapi naliko akeh itu ana kemungkinan tanahi, kemudian ana kemungkinan adamit tanahi. Tanahi itu ada batas, ada habisnya, kemudian ada yang adamu tanahi, artinya tidak habis. Enang kene iku contone kulliyun lam yujad min afrodihi fardun. Ya, difahami ya, kita dalam ibarat, okay. Wa huwa sitatu aksamin, ada 6. Yang pertama kulli lam yujad min afrodihi fardun, yang tidak punya apa? Masodak. Yang tidak punya masodak. Yang kedua, yang tidak punya masodak ini, ya. Maringi sore ke al awwalu wa huwa alladzi lam yujad min afrodihi fardun imma ma'a istihalatil wujud. Orang mungkin mewujud. Kaidahnya apa? Istima'i diddain. Utawa ma'a jawazil wujud tapi orang anak. Jawazil wujud tapi orang anak. Contohnya kayak segaras kang air raksa. Yang kedua, ini istilah ilmu kalam ya, ini diterangkan panjang ini, kalau diterangkan panjang. Wa huwa kulliyun wujida minha fardun. Kulli sing ditemu masodak satu tok.
nalikane ditemu karena istihalati ta'addud ya, utawa jawazi ta'addud. Ini ditulis seperti ini, seperti itu tulis. Tapi tidak kita detailkan pembahasannya. Karena anak-anak kono ya wujud ibarate aku tuh disinggung setitik. Kuliyun lam yujad minhu fardun. Sing orang duwe apa? Asodak. Karena istihalah atau jawaz orang duwe ini masodak ini merga mohal ya, mohal orang masodake utawa jawaz. Jawaz itu ya mungkin tapi orang nana. Mungkin saja tapi orang nana. Contohnya segara sing dibuat sekang air raksa. Bahrun min zabik. Kemudian iki ijtima'u diddaini. Kamu ora paham iki ora apa-apa, iki ora penting. Artinya tidak penting, bukan pembahasan kita. Kemudian yang kedua, kulli sing wujida minhu fardun. Kulli wujida minhu fardun. Hanya satu tok karena ada kalanya istihalatu ta'addud. Istihalatu ta'addud untuk jawazut ta'addud. Istihalatu ta'addud itu contohnya kayak Gusti Allah, orang mungkin Al-Bari. Jawazut ta'addud kayak Samsun srengenge. Kemudian yang ketiga, kulli wujida minhu afrod. Wujida minhu afrod itu anakalane ma'atanahi utawa adamut tanahi. Nek tanahi kaya dene insan. Adamut tanahi itu kaya naimi ahlil jannah. Nah, jadi ini sudah masuk ilmu kalam sebetulnya. Ini pembahasan anggone ilmu kalam. Makanya wong ora paham mantik kok melangkah ke ilmu kalam itu susah. Ini kan kuli semua ini. Nah, kuli semua. Kuli sing anane masuk tak hiji tok. Nang pikiranmu kuli, tapi wujud nang jabat cuma satu. Tidak banyak, harusnya masuk tak kan ada banyak. Ini kan cuma satu tok. Anakalane karena orang mungkin kumpul perkara loro. Diddaini. Apa itu diddaini? Ma la yajtami'ani walakin yartafi'an. Suwe ya, yang suwe. Atau mungkin lawannya diddaini nakidoni, ana nakid, ada didun, ada nakid. Nakid ma la yajtami'ani wa la yartafi'an. Apa itu didun iku Mas ya? Didun iku perkara loro. Perkara pira? Loro. Sing ora mungkin kumpul di sebuah benda atau orang. Ini satu, dua. Tidak mungkin kumpul di sini. Dan perkara iki ora mungkin terangkat. Ya. Benda ini tidak mungkin untuk tidak disebut ini atau tidak disebut ini. Harus salah satunya ada. Bingung ya? Ya. Ini kan siji loro, ini kan benda. Ya. Benda ini harus salah satunya disebut ini atau ini. Ini maknanya layar tafian. Tapi dua-duanya tidak mungkin kumpul di sini, namanya lah yajtami'an. Contohnya al-qiyamu wal qu'udu
tumrap maring Zaidun. Ngadeg karo lungguh tibane maring jajal kowe bayangna Zaid bisa kumpul ngadeg karo jekong bisa ora? Ora bisa. Iki namanya layaj tami'an. Tapi qiyam karo qu'ud ya, qiyam karo qu'ud keduanya bisa terangkat dari Zaid. Zaid itu bisa disifati orang ngadeg tur ora lungguh. Contohnya apa? Turun miring. Kan ya orang ngadeg orang lungguh. Paham? Zaidun ittija. Turun miring kan disebut tidak berdiri dan tidak duduk. Ini namanya al-qiyam wal qu'ud yartafi'ani an Zaidin. Tapi al-qiyam wal qu'ud la yajtami'ani fi Zaidin. Ya. Ngadeg karo lungguh ora kumpul lang Zaid, tapi ngadeg karo lungguh iki tidak bisa bisa terangkat dari Zaid. Artinya bisa terangkat, Zaid bisa untuk disifati tidak berdiri dan tidak duduk, yaitu turun miring. Ini namanya nakid. Did, ya, did. Lawannya did itu adalah nakid. Nakid iku la yastami'ani wa la yartafi'an. La yastami'ani wa la yartafi'an. Ya, mumet ya, mulai mumet ya. Ya, mulai mumet. Contohnya apa? Contohnya al-qiyam wa adamul qiyam. Kumpul lang Zaid bisa apa? Tidak bisa. Qiyam dan adamul qiyam terangkat dari Zaid bisa apa? Tidak bisa. Sebab Zaid diarani ittija ya adamul qiyam. Dodok adamul qiyam. Jiplong adamul qiyam. Paham lah? Ya, namanya nakid. Nah, ijtima'u didaini itu mohal kumpul istihalah. Oh, dene qiyam karo adamul karo qu'ud kumpul nang satu orang. Tidak mungkin. Ini ilmu kalam ya, panjang kalau dibahas. Kulli lam yujad minhu fardun, ana kalane merga oleh ya. Kulli wujida minhu fardun, ada kalane istihalah ta'addud. Gusti Allah ora mungkin wilangan. Hanya satu tok. Utawa merga mungkin wenang wewilangan tapi yang wujud cuma satu. Ya. Atau kuli yang ada masodak banyak tapi masodaknya itu terbatas, tanahi insan itu kan ada masa habisnya dan ada mutanahi kok ini nikmati ahli swarga orang mungkin tak. Ini tidak penting kamu ketahui. Artinya ini bukan pembahasan kita ya. Pembahasan ilmu kalam ini cuma bahas kuli anak pirat tok. Yang jelas kita tahu maksudnya itu kuli ada 6, jiro lupat 6, itu yang dimaksud di ibarat. Ya. Itu yang dimaksud namanya ibarat. Maka dalam dalam pembahasan kita cukup tahu yang namanya kuli itu adalah lafal sing kita nalika nasawuraken lafal mau maknane ditasawuraken mungkin ada syarikah di dalamnya. Tapi kalau juz'i itu lafal sing nalika kita nasawuraken itu tidak mungkin ada syarikah. Cukup kita tahu itu tok. Karena ini kalau dipanjangkan itu nyangkut ilmu pirang-pirang. Faidatun ai hadhihi faidah. Al-lafdzu ta lafal iku yusafu den sifati opo al-lafdzu bil ifrodi kelawan mufrad wa tarki bil ifrodi kelawan mufrad wa tarki bilan murakkab iku hakikatun hakikah. Wa wasful makna utai nyifati makna bihima kelawan al ifrad wa tarkib iku majazun majaz. Wal makna utai maknane iku yusafu den sifati bil kulliyati kelawan kulliyah. Wal juz'iyati lan juz'iyah hakikatan ing dalam hakikate. Wa wasful lafzi utawi nyifati lafal bihima kelawan al kulliyah wal juz'iyah iku majazun majaz. Jadi lafal itu hakikate nek disifati mufrad karo murakkab itu hakikah. Nek maknane disifati mufrad murakkab itu majaz. Maknane. Lah nek maknane disifati kulliyah dan juz'iyah hakikah. Tapi nek nyifati lafal karo kulliyah dan juz'iyah itu majaz. Sebab lafal kan tiba karo makna.
Fa in qulta mongko lamun ngucap sira kanal aula kana ono opal aula kang luwih utama kana ono ikwal aula kang luwih utama lil musannifi kadhe mbah musannif apa sing luwih utama ayu qaddima yen to dinginaken sapa mbah musannif al mufrada ing mufrad alal murakkabi ngeriaken ing ngatasi murakkab li annahu krana temen sedune mufrad iku juz'uhu bagiane murakkab wal juz'u tai bagian iku muqaddamun den dinginaken alal kulli ngatasé kul tab'an ing dalem wateke. Kenapa kok Mbah Musonef dinginaken mufrad ngediaken murakkab? Padahal kan Mbah Musonef dinginaken murakkab ngeriaken apa? Mufrad. Padahal kan mufrad ini bagiane murakkab ini bagiane mufrad. Mufrad itu bagiannya murakkab wal juz'u muqaddamun 'alal kul kan nang dhuwur kae. Musta'malul alfadhi haitsu yujadu imma murakkabun wa imma mufrad. Kenapa kok murakkab dulu didahulukan dan mufradnya dikeriaken? Harusnya kan mufrad dulu kemudian murakkab. Fal jawabu mongko te jawab iku anna maknal murakkabi temen setune maknane murakkab iku subutiyun bangsa tetep. Wa maknal mufrad utai maknane mufrad iku adamiyun bangsa ora ana. Kowe nek maknane murakkab apa? Madalla kan subuti. Nek maknane mufrad apa? Mala ya dulu adami. Ya. Kan maknane mufrad kan murakkab dimaknani kan madalla juz'uhu ala juz'il makna kan subut. Ya, subut. Tapi nek mufrad mala ya dulu tadi kan adami maka sing subuti lebih didahulukan daripada sing adami. Wal ifbatu utawi netepaken iku asyraful luwih mulya minan nafyi ninimbang ngorananakaken faqaddama mongko dinginaken sapa nazim faqaddama mongko dinginaken sapa nazim ing murakkab alaihi ngeriaken ing katase mufrad lidzalika krana mengkono-mengkono maknal murakkab subuti wa maknal mufrad adami. Karena maknanya murakkab tegese dari sudut pandang kita mendefinisikan murakkab madalla juz'uhu ala juz'i maknahu sedangkan mufrad ma la yadullu lana iki adami. Wa bihadza lan kelawan iki maknal murakkab subuti wa maknal mufrad adami yujabu den jawab apa antaqdimihi saking oleh dinginaken musannaf atau nazim al kulliyah ing kulli alal juz'i ngatasé juz'i. Semono uga kulli itu juz'i. Kulli itu apa? Kulli dan juz'i adami karo subuti. Wah, nanti sih mana definisi nanti. Nek juz itu kan mamuni'a ya mamuni'a tasawwuruhu dicegah. Tapi nek iki dicegah ini berarti kan adami. Nek kulli malam yumna tegese tidak dicegah berarti kan subuti. Wa qauluhu taidaweh nazim rupane qauluhu ala juz'i maknahu dawuh ala juz'i maknahu iku bitahrikiz zai kelawan ngarokati huruf za juzui harokati bidomi kelawan harokat domah. Jadi tidak dengan sukun, bukan juz'i tapi juzui. Sebagaimana qiraah Syu'bah dari riwayat Asim. Kama kaya wacanan qira'a kang maca bihi kelawan ma. Sapa Syu'batu Syekh Syu'bah min riwayati Asim saking riwayah Asim. Jadi nek maca baite fa awwalu ma dalla juz'uhu ala juzui maknahu bi aksi matala. Ya. Paham ya? Yang kita bahas itu adalah kulli dan juz'i. Fokus di sini. Kulli itu lafal sing nalikane kita nasawuraken maknane mungkin ada syirkah, ada syarikah, ana sekuton. Nek juz'i lafal sing nek kita nasawuraken maknane tidak mungkin ada syarikah. Zaidun tidak ada syarikah. Tapi kalau rojulun bisa ada Zaidun, Amrun, Bakrun ya. Sederhana ya, sederhana ini. Ya kita pahami kulli dan juz'i di situ. Karena itu nanti jadi patokan
untuk masuk ke kuliatul khoms, ke kuli sing jumlahnya 5. Lah ada mafhum dan masodak. Kamu ingat-ingat, mafhum itu lafal, makna sing dipahami sekang lafal. Nek masodak makna sing wujud nang jaba. Masodake rojul Zaidun Amrun Bakrun, mafhume rojuliyah. Masodake masjid nang kana. Mafhumnya makanul ibadah, makanul sujud masjid. Mafhume insan hayawanatik. Masodake insan Zaidun Amrun Bakrun Fatimah dan seterusnya. Jadi ada mafhum, ada apa? Masodak. Paham ya? Yes.